Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Duduk. Kurang serat. Kurang serat. Buka boleh apa di nak. Si. Bener, ah. Suruh sakalè, suruh seretan. Asa balik pun, ya. Kuning, nih. Nih, masih ada, nih. Kita ojek. Kita ojek, ndak ada. Sabâ' pakaè, pakaè. Mara, ma' ta' caca, bân, mara. Tako' rè. Apa sè nalè? Anu, ya, kopèng. Apa sè nalè kopèng, ah? Kurang serat. Aku tak buka boleh. Mumpung ngetren, ta' penasaran. Wah. Kalèng, kalèng. Umurnya mikir mungkin. Wah, bân, penting bâdâ abah, tako', jo. Ghi' burung. Ah, jadi ya. Malolo. Kurang. Main bak cobaan terros. Iya, kali. Lah, ta' mang loca' lonjong lho. Udah bisa. Kecil, udah lain kopeng ya. Dia nak kena punya arah. Tambah tuh, tuh, di kuntal itu, Ji. Nang rè. Konco ini di kerode, ya, Pak. Arèya, itu ku kopeng teng mana? Teng mati tali, tak ngamuk. Cacangko. Hei, Ji. Engko' bocah di pakai belagan, sebut kali di kopeng, ya. Paling jauh, muing, beras ini, di sana, wah. Congkon, ya. Kayak kenyang. Engko' Kata kènèng tegghu' ya, coba tegghu' ra kopèng. Ada sa. Pegghel bân sakonè' dâ' anu. Aduh, sakè'. Aduh, Ci. Tegghu' kok beda, ya. Kita mah kudu cor-cor, cor-cor, iya, bener, ada, iya, cor-cor, iya. Coba karena biasa ribet. Coba kunci coba. Entar nyoba buka model. Kerap, ah. Nyelket di demo bagus. Apa, Kak Ramli? Sakit. Diberi saya buku, Ji. Bisa lah. Apa boleh perhitungan kurang, Ji? Sar Nasr, guys, yang nabrak pagar. Ayo ngapa? Ayo ngapa jangan bantu, Mas? Campur. Mulai. Malah kok kene iki dicetat, tuh. Dodong. Kan dulu ada katene, pada saya saben. Oh, pada kadek kok. Iya, kok. Coba nyolor kok kertas dia kok itu. Lagu lu. Lagu lu. Pelupa. Iya, Bang. Harus mangko dhibi', Pak. Harus mangko dhibi'. Raja dah. Ora musuh. Kurang abu. Cetak di kurang abu. Ngecor aja. Nol. Ada. Na' buwân jahat kabbhi, deh. Mot, ya, tambah mot. Roko' suri, ya. Siapa kena? Tam. Tekku', tekku'. Wah, wah. Adâ' ghâremma, Ek. Adâ' ghâremma. Adhu.